Prithibio kiphilnani bagwi naisinglaijak Sunita Williams tei Barry Butch Wilmore khoroknwi astronaut rokno prithibio kiphilwi tubunani bagwi pha salo space o thangnani bagwi lam rikha SpaceX Crew 10. O spaceship o khorok bwrwi astronaut tongo. Sal kisa swkangno space o lam rinani kok tongmani, phiyaba technical errors ni bagwi lam riwi manya wngwi pha salni phungo lam rikha. A khorok bwrwi astronaut rok wngkha Anne McClain, Nicole Ayers, JAXA, Japan Aerospace Exploration Agency, Takuya Onishi tei Roscosmos astronaut Kirill Peskov. Bwskangni 19 March eba swrang salo Sunita tei Barry no prithibio kiphilwi tubunai. Thanai bisini June ni talo space o thangmani Sunita tei Barry. Phiyaba thangphuruni simino borokni obiyano jwngjal nukjagwi tongmani, space o sogwimani yagulo liquid hai manwi kwlainani chengkha. Aboni yagulo International Space Station o spaceship no land khlai rijak phano borokni jwngjal paiya kho. Aboni yagulo space o kwchakha borok khoroknwi. Paithago borokno kiphilwi tubunani bagwi pha salo lam rikha. Bureau Report, Kok Khorang.